Fiafia le agaga e faatalofa atu i le faafofogaaga a si o tatou atunuu pele i lenei itula o le afiafi, ae usi mai loa lau faafofoga o se faaopoopoga nei o tatou tala mai Samoa e pei ona masani ai ua mafai ona auina atu ona o le agalelei mai o le Faletupe o le National Bank of Samoa ma le faletalimalo agalelei o le Skyview Villas ma le The Well Venue. E tomua atu e tatou tala, ua lipotia mai e le Matagaluega o Leoleo le taofia o se alii e 37 tausaga mai afioaga o Alafua ma Vailoa, lea na suesueina e leoleo ina ua masalomia lo o aafia i ni fualaau faasaina i le taimi na taofia ai o ia. Na suesueina e leoleo lana taavale ma maua ai ni laau faasaina o le marijuana, o paipa, o fualaau faasaina o le aisa, ma se laau malosi lea o lo o faamaonia mai o lo o umia faasolitulafono. O lenei alii na faaalia i se pepa o faamatalaga mai leoleo na taofia le taeao o le Aso Gafua na se i mavae atu nei, lea na faaalia le maua ai ia te ia o fualaau faasaina o le aisa e tusa lona tau ma le silia ma le 40,000 tālā Samoa pe a faatupeina. O lo o taofia i le taimi nei e leoleo lenei alii e tulai i luma o le Faamasinoga Maualuga i le aso 9 o le masina fou. Ua faaalia foi o le aso Lua o le vaiaso lenei na maua ai e leoleo ni marijuana ma se laau malosi e le faatulafonoina i se fale o se aiga i Vaitele Uta, ma o lea foi ua taofia ai e leoleo se ulugalii ma tuuina atu i lalo o le vaaiga a leoleo seia aulia le amataga o le masina fou e tutulai ai i luma o le Faamasinoga Maualuga. Ua faamauina ai foi le aveesea mai foi e leoleo ni laau malosi se lua ina ua suesueina ma maua i se fale o se aiga i le afioaga o Sapulu i Faleasiu ina ua tali atu leoleo i se valaau mai se tagata i le Aso Lula o le vaiaso ua mavae. Faaalia i le pepa o faamatalaga lenei mai le Matagaluega o Leoleo le tele o laau malosi o faapea ona maua e leoleo mai i fale o ni aiga i le lua vaiaso ua tuanai atu ma ua toe aumai ai le faamanatu i tagata lautele o le solitulafono, le umiaina faasolitulafono nei auupega malosi e aunoa ma ni laisene e faatulafonoina ai ona umiaina. Ua aumai ai le faafetai faapitoa a leoleo i le mamalu lautele o le atunuu ona o le soosoo tauau i le latou galuega e ala i le tuuina atu o faamatalaga o nei ituaiga soligatulafono. I nisi o tala, e tolu moliaga lea na fua i ai se faasalaga a le Faamasinoga Maualuga i se alii e 55 tausaga le matua mai le afioaga o Malifa i le vaiaso ua mavae, e aofia ai le moliaga e tasi o le talepe fale, tasi le moliaga o le umiaina o ni laau faasaina o le marijuana, ma le tasi le moliaga o le gaoi. ʻO ia le opa o V Limu, lea na molia e leoleo i nei moliaga e ala i sana osofaiga na faia e le Ofisa o Leoleo i Apia, ma aveesea mai ni lālā marijuana ma le potu o lo o teuina ai nei laau faasaina mo suesuega. O le aso 16 o Tesema o le tausaga ua mavae lea na ioeina ai e Limu ia moliaga uma nei e tolu, faasaga ia te ia, ma tuuina mai ai loa mo le vaiaso ua mavae mo se faasalaga a le Faamasinoga mo ia. O lo o faaalia i tolaulauga a le Itua Leoleo le aso 10 o Novema le taeao po lava na talepe ai e le o lo o molia se faamalama pito i tua o le Ofisa o Leoleo i Apia e faaaogaina ai se samala ma ia ave faagaoia ai ni lālā marijuana e tuu i totonu o se taga raisa. O nei lālā marijuana o ni mea molimau a leoleo e ala i se latou osofaiga na faatinoina i Faleatiu i le tausaga ua mavae. Na savalivali mai fafo lenei alii mai le Ofisa o Leoleo ina ua maea ana gaioiga nei, peitai na iloa atu o ia e leoleo ma tulivae ai loa o ia ma toe maua mai i Manuafou. O nei lālā marijuana e tusa lona tau ma le $1,000 Samoa i le lālā e tasi pe a faatupeina, ma e $46,000 Samoa le tau aofa'i o lālā marijuana na ave faagaoi. I le fofogaina o lenei mataupu i luma o le Faamasinoga Maualuga o lo o faaalia ai e i ai foi moliaga muamua o Limu i soligatulafono lava faapenei. Na faaalia e lenei alii lona sala momoli ana soligatulafono sa faia, ma na ia taua i luma o le Faamasinoga Maualuga na mafua ona ia manaomia marijuana nei ina ia tau fesoasoani ai le tiga o ona vae. O Limu o lo o faaalia e faapea na amata solitulafono mai lava i le tausaga e 1979 i moliaga lava nei o le talepe fale, o le gaoi ma le umia o fualaau faasaina, ma o le tausaga mulimuli lava o nei soligatulafono o le 2003, a o lea foi ua toe molia atu. Na faaalia e le Afioga i le Tamaitai Faamasino ia Tafaoimalo Leilani Tuala Warren i lana faaiuga i se faasalaga mo Limu, o se soligatulafono matuia na faatino e lenei tamā pe a fua atu i ai o le talepe o le Ofisa o Leoleo o lo o latou faafoeina Tulafono aua le saogalemu o le atunuu lautele, aemaise o marijuana na ia taumafai e ave faagaoi o molimau maumaututua leoleo mo se tasi o mataupu taua e ala i se latou osofaiga na faatinoina i Faleatiu. Na tuuina atu e le Afioga ia Tafaoimalo ia Limo e 31 le tausaga le toese i Tanumalala ina ua maea ona toesea mai le tele o masina mai itu lelei o lea na toe maua uma lava marijuana sa ia toesea e le gata i lea o le sala momoni a le alii lenei ma totoe mai ai le tausaga lenei e tasi. A maea ona tuli lona tausaga lea e tasi i le toese ona tuuina atu lea o ia i ni polokalame e faafoefoe ai lona soifua ma nofo vaavaai ai mo le umi e 12 masina. Tala mulimuli ona o atugaluga ma mafatiaga a le mamalu o le atunuu o lo o alaala ma papaaao i le afioaga o Moamoa i Apia, ua faaalia ai e le Ofisa Sili o Pulega o Felauaiga i le Laueleele ia Galumalemana Titi Tutuvalu Schwalger o lea ua i ai le fuafuaga mo le faamaonia o faatalanoaga aua se auala laupapa i Moamoa mo le isi lua masina o lumanai. Faaalia Galumalemana e faatoa iloa lava le tauaofa'i o lenei auala laupapa ua fuafuaina pe a maea ona tuuina atu tauofoga ma vaega uma faapena aua lenei faamoemoe taua mo tagata o lo o alaala i lenei vaega o le atunuu. I le taimi nei ua vaaia ai le matuai faaletonu ma le lē saogalemu ona sopoia lenei vaitafe i Moamoa ona pe a oo ina pa lenei vai ma aafia ai le auala tele o lo o faaaoga i femalagaaiga a le mamalu o le atunuu. O lenei poloketi o lo o faatupeina mai e le Faletupe o le Lalolagi ma ua mafai ona tali mafatiaga o nai tagata o lo o nofoia lenei afioaga i talafatai o Apia. I lenei lava vaitau o le vaaia o le lolouā o le tau aemaise o lologa o lo o aumai ai pea fautuaga mai le Ofisa o Vaai Tau i le mamalu o le atunuu o lo o alaala i nofoaga e aafia gofie i lologa ia tautuana le saogalemu aemaise o nofoaga e aafia gofie i sologa ina ia mataala i taimi uma i femalagaaiga i le alatele. O le tala mulimuli o le tau e pei ona tuuina mai e le Ofisa o Vaai Tau o lo o faatumauina ai pea fautuaga mo savili malolosi aemaise o timuga mamafa mo Samoa aemaise lava o le siisii pea o le tai lea o lo o tuuina atu ai le fautuaga mo i latou o lo o faagotaina le gataifale ina ia mataala ai nei vaega. Faafofogaaga a le atunuu aemaise o paaga faafogafoga a le tatou Lobe. O se faaopoopoga la o tatou tala mai Samoa i lenei foi itulaga le afiafi. Mo se isi ona faaopoopoga i se taimi la atu mai le Aso Faraile. Ae mo le taimi nei, manuteleina o faasausauga faasoifua ia.